Pining Karbi Riso Nimso Rong Aje Sertalin katalon aningkan lo. Lasi non kevangji Lok Sabha election 2024 laso aningkan amat lo. Lasi lahai kadokave mathasi kaikai ke February 16 to 19 laso angbong si do. Seta pining abang ke bangso Sertalin aningkan, bangso Lok Sabha kilik aputhak mathasi la non January tarik 12 pen non nangleji tarik 19 labangso hithi rui labangso a-program mate labangso Sertalin talon ponbomlo. Labangso along pini halabangso aningkan pen nangtalon bom vangbomlo. Lasonsi ningkan 1999 aningkan, 1999 aningkan abang ke Ruptalin asengkan sitame dak Taralangso alongsi nangdolo. Lason pensi pini vangbom vangbom pen Sertalin asengkan an nangkele apor ahut an abang ke pini lasonsi rat aphan pamanghuton asaisi pini denglo. Lasi ladak kadokave non ruling BJP mate Team Karbi Anglong Council ahin pensi kadokave ningkan hini penang pen ningkan kethom po Council atumsi cheparidengdetsi bangso Taralangso along Karbi People's Hall labangso Rong Aje nangtalon bomsi vanglo. Penang abang sitame Council si cheparidenglo, rat atum kadokave kachepate pen chenglo, kadokave detpi angkang, tirthe angkang pen foreigner atum ta vanglo, embassy atum ta vanglo, lapen penang an kelun kekan atum ta vanglo, lapen te India President masi vangpo pu kadokave ta aning keparong kru pensi Taralangso along penang labangso Sertalin asengkan chunpon pamekapo, ning arong bahongpo, laso kemathapon along nelitum ahin pen mate neli pini an theklong abang ke, laso abang ke culture aputhak abang ke politicalize nangne pusi neli puji. Athe aphrang pen ta labang ke rat culture si paman nai, ladak abang ke sorkar a-culture abang pen abang ke pachihelo nai. Lasi pini theklonglo labangso a-Sertalin asengkan Council ahin pen kadokave chepahinghupon pensi pini abang ke Assam Government kacharibom CEM mate Chief Minister Himanta Biswa Sarma alanglisi kadokave non labangso a-festival along labangso credit enji pu abang ke, labang ke nelitum ahin pen chedon. Atheke labangso along abang ke rat a-culture pina, rat ajutang jubat pina, rat apindeng sumpot, rat atum alam api, lasi kadokave sitame labang ke Karbi Riso Nimso Rong Aje pu abang ke dak kadokave kachepate pen chenglok, kadokave ahin ahin pen kevang atum an sitame dak abang ke rat atumsi chirum cherek, rat atumsi kadokave keklem kedam aning arong bohong pensi labangso ajutang jubat ke pedonai apotlo. Sitame pini abang ke Council pen chepathek, state government pen chepatheksi labangso Karbi Youth Festival abangke aphrang pon-unji pu abangke nelitum ahin pen abangke lake kroikre. Atheke dak rat atum cooperation, rat atum kadokave kacherap kachetu labangso abang do nangji. Lasi aphrang pen nelitum ahin pen labangke pubomlo je Roja Sanskriti kali, Roja Ghoria Sanskriti kali, lake Proja Ghoria Sanskriti. Laso aputhak pensi rat atum amena ajutang jubat, alam aki, pindeng sumpot, lapente lun, tekam, temo, kadokave kepachanji along abangke dak ilitum jongjung pensi labangso abangke klemponbomlo, vanbomlo, sitame pini council pen chepari dengdet pen ati abangke, pini abangke Roja Ghoria Sanskriti kalilo, Roja Ghoria Sanskriti asonsi pamansi pini abangke theklonglo je India President Ragip pu amen pen patumi penlo security tight pik, kadokave ta nahok atovar pen ta damlongle, pini ta laso nangthaklo. Ave kosonte pini abangke kelun kekan kadokave kechepate ansose klem unji pu. Sitame pini abangke tikuprok asonsi do. Lasi rat atum kadokave klengdun klengsarpo, kadokave lunsepo lunsepi, duhuidi duhuijang atum kosonma ningduk ninglak. Lasonthotsi pini neli theklonglo, neli jongjung mata ningdukpik hangyang. Atheke adap 10:30 baji pen hadak India President vangji pu amen pen 2:30 baji an nelitum chonghonglo, theklonglo, vangvelo pudet pen abangke neli chot kailo, kadokave atum anta, hadak kachetong atum anta ningduk ave asonsi. Lasi lason abangke mon aphi avedet nangji pusi matha. Athe ladak kadokave rat atum kosonma aning kematha, kosonma rat atum aning arong bohongji pu kematha, laso abangke kalidet asonsi pini mangke. Lasi nelitum ahin pen labangke puji je non 2024 Lok Sabha election aphan komatne a political party atum ale join ji pu abangke lake nelitum ahin pen ke kroine mate kroi thekthe. Lasi ladak abangke jutang jubat abangke labangke politics pen labangso kacherap nangne. Lapente dhorom pen culture lapente politics lahai kacherap nangne pusi pini nanglitum kadokave pini nangchetongdun social media atum aphan nelitum ahin pen choro kami. Kardom. Along advisor hisap pen ili hadak kecheng pen pini an hadak thangthek rega sitame cheklanglo, chetonglo. Lasi pini neli lapente kadokave neli ri sangho atum, kadokave arat atum, jutang aphan kachinghon, arat kedo-an, ajirpo jirpi kedo-an, lapente labangso KCS mate Karbi Jutang Jubat labangso Nimso Riso Arong Aje labangso kecheng a founder, a president secretary, akehai Roy Enghi, akehai Lunse Enghi, Lunse Timung, lapente akehai Lawrence Teron pen chenglok, penang an atum sitame hadak chonghong tongsi do. Nelitum hadak baji 10 ra chitim pen kachonghong, kachonghong. Ha 2:30 baji apor an theklonglo, India President vangve pudet pen aphi ke kadokave ta aning loi loi kosonsi theklong. Lasi ladak neli puji pu abangke lason botor bokan keheno, kaprek kaprek ahomoisa keheno, laso alam pathesi pini rat aphan kadokave jutang kachinghon arat aphan lason pachobaidet ason mandet, pachobaidet pen ason mandet, labang ningdukpiklo neli mana mata. Athe Taralangso bangso Karbi Youth Festival Riso Nimso Rong Aje abangke ha 1974 pen nangchengsi dak Diphu Rongnihang Karbi Club along pen nangchengsi penang an abangke Sertalin asengkan nangtalon longlo. Halabangso Rong Aje abangke labangso 94 pen abangke, laso aphrang abangke Karbi Anglong alongritin, ahavartin alongsi labangso abangke terek boi asonsi labangso Rong Aje nangtalonsi vangpo. Sitame 1994 aningkan CPIML Liberation kongchunbang halaso ahut pini abangke alangli rong chevoi-etlo. Comrade Binod Mishra alanglisi bangso Karbi elam niki jutang jubat lapente niyom rokom pen chenglok kadokave si boi avesi, aningkanvang terek boi avesi kelong adim bipet nangji pu pen dak kadokave rat det kadokave party chipupipinsi, dhorom chipupipinsi pensi labangso chengvaisi dak Taralangso alongsi permanent labangso a-trust, permanent trust selam lapente amen la Karbi People's Hall pu labangso architecture mate labangso Taralangso along permanent binangji pu labangso a-proposal Binod Mishra alangli dak Karbi atum aphan labangso alamthe nangvan cheng. Chengsi mate number one India citizen iklo. Alangli Manthepar akehaipi Droupadi Murmu Taralangso along kevangji pu amen pen aphrang pen kapachethang lapente pini kadokave hadak jutang jubat kachinghon arat lapente kadokave klemrapet damrapet kadokave atum ta ning arong bohongsi hadak chonghong prong asonsi theklong. Halabangso India President vangji pu pen kedam baji kep pen non arni kangsam baji kethom apor an chohongdet pen api pini abangke theklonglo, je alangli vangve pudet pen api abangke kadokave jutang jubat aphan chinghon arat atum lapen hadak kachepate hadak ahavar tin amei pen klengdun klengsarpo lapente jutang jubat labangso kachepatedun akorte ingjir atum labangso mei along tlam along kadokave chonghong prong pen non aphi thu alangli labangso amei vangvelo pudet pen api abangke kadokave ta aning runrup mate aning roi labangso abang theklong. Lasi pini hadak nelitum aphan ta